Halo guys, balik lagi di Kemal Motovlog. Kali ini gue mau sharing sedikit tentang penyakit dari Vario. Ini dia ada suara kayak gemericik, apa ya, kayak ada suara kayak bearing aus. Gue kira ada di sekitar CVT ini. Udah sempet update CVT 1 full set, ganti semua, tapi suara itu masih ada. Udah sempet nyerah juga sebulan, ini suara apaan. Pas tadi di jalan, standar tengahnya ini nggak full naik. Standar tengah nggak full naik, suara itu hilang. Berarti kemungkinan ada di bagian standar 2 ini. Kalau nggak bagian pernya, atau enggak di bagian ini, dudukan ini nih, dia udah aus. Nah, kita coba ganti dulu bagian karetnya itu. Ini ada di bengkel dekat sini, sekitar 10.000 harganya. Cuma yang asli Honda itu sekitar 25 atau 30-an. Di online juga banyak sih, ada yang 5.000, ada yang 7.000. Oke, coba kita ganti dulu aja. Cara gantinya gampang, tinggal didorong aja bagian sini. Kalau kurang pelumas bisa dikasih oli atau minyak sayur dulu, terus ditekan pakai obeng. Secara sekilas sih masih bagus ya. Dia punya karet masih tebal, cuma dia udah keras, beda sama yang ini, yang baru. Dia lebih soft kali ya, karetnya lebih empuk. Ya coba, semoga ini penyakitnya. Kalau ini enggak ngefek, bisa jadi ke pernya, atau mungkin ada seal-seal di bagian standar 2 yang udah aus, yang harus ganti. Kita masukin aja sini.